don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burden me, but now they fucking wait. See, I ain't the one to fuck. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua kicau mania ya. Kicau mania Banyuwangi pada khususnya ya, dan kicau mania Nusantara pada umumnya. Kami ucapkan banyak terima kasih yang sudah hadir ya, yang sudah mensupport gelaran WS Cup 1 ya, dengan slogan Ajang Kompetisi ya, sangat luar biasa. Atas yang kicau mania, kami ucapkan banyak terima kasih. Selalu kami ucapkan banyak terima kasih ya, sangat banyak yang atas mensupport gelaran WS Cup 1. Semua di sana ini berkat dukungan WS Cup 1 atau ketuanya dan juga kita mania Banyuwangi dan kita mania Nusantara. Baik, karena sudah banyak yang sudah masuk di gantangan ya, kami ucapkan selamat datang dan awal kita buka, kami silakan kepada Bapak Ketua WS Cup untuk menyampaikan kata dan sekaligus membuka gelaran WS Cup 1. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ucapkan banyak terima kasih dan selamat datang buat kicau mania Banyuwangi, khususnya mulai baru karena ada kicau WS Cup yaitu tahun 2024. Jadi untuk kicau mania nanti tidak boleh teriak, itu wajib gitu ya, tidak boleh teriak, jangan tolong karena opening WS. Saya yakin dan percaya semua peserta dari komunitas jadi nggak akan beda. Jadi semua komunitas, anggota komunitas minta tolong nanti saling menjaga karena ini opening, karena ini kulturnya Banyuwangi, jadi minta tolong kerjasama yang baik. Dengan acara ini, WSK ini saya buka dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Acara WSK kita buka. Ya, itu tadi ya, sudah berangkat dari Ketua Panitia sekaligus membuka gelaran WS Cup 1. I wake up every minute with the fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to be. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns out with the painful scenes, I need to scream out, but it can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. No, I leave them all hits like a hobby. I'm out here making moves like a zombie. If you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python rap, but I like real fast, so the deal I have. Everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see that I'm back. I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind, I manifest it. Every morning I wake up obsessed. Everything I do my best. Deep within my mind, all I know is manifesting. Saudari Budi masih membacakan hasil menurutnya ya. Can you help me? Biar tidak ada kebohongan. Oh, biar tidak ada kebohongan. Dilihat dulu. 2 ya, nomor gantangan 2 8 ya, nomor gantangan 2 8. Yang punya nomor gantangan 2 8 kemarin bosku. Oh, 28 nice. Bacakan dulu. Allah, ini tak mungkin. Oh, 28. Macam best ya.
kedua masih dengan bosku ya. Dibuka bosku. Total 20. 20. Biasa kamu ekor ya. 20 ya. Nomor gantangan 20. Baik ya, nomor gantangan 20. Oh iya 20. Baik, kamu masih ya. Iya, diambil 6 kejuaraan. Diambil 6 kejuaraan dan Noni berhasil ya. Diambil 6 kejuaraan ya. Untuk ya. Ya, kita ambil 6 kejuaraan ya. Ada terus nih. Terus nomor gantangan untuk merebutkan juara 4, 5, dan 6 ya, perhatikan. Tes ini sebenarnya untuk merebutkan juara 4, 5, dan 6. Nomor gantangan 24, 26, dan 41 ya. Untuk terus merebutkan juara 4, 5, dan 6, 24, 26, dan 41. Dan Rami Nabila untuk merebutkan juara 1 dan 2 dan 3. 39. 45. Dan terakhir 47. Perhatikan masing-masing nominasi yang sudah mendapatkan juara 1, 2, dan 3. Sudah perhatikan. Disusul 47 dan 39. Masih ada yang kuat ya, masih ada satu mereka Sangkar jangan mikir dulu. Ya. Nomor 1 Sangkar. 4. Ya, yang punya nomor gantangan 44 ya. 44. 1, 2, 3 lagi 1, 2, 3. Oke, selamat. 44 wes Sangkar. Nomor 44 ya. 44. Oh, udah dulu. Sahabat Kicau, hari ini saya berada di gantangan Banyuwangi BC dalam gelaran WS Cup 1. Wow, di sini sangat meriah sekali, pesertanya sangat full. Terima kasih atas supportnya untuk Kicau Mania dimanapun Anda berada. Wah, ini suasana di gantangan hari ini ya. Minggu 10 November 2024, sahabat. Yang satu, sudah kita mulai ya. Hey man, how the hell you doing? I've been just fine, living life with the news and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk, but you're not a Ikuti alur awal dari bawah. Oke, dirinya Iqbal Rambut DJ. Iqbal Rambut DJ. Oke, dirinya Edwin. Ya, teman-teman, 40 habis itu berada 45 dan 40. Ayo selamat menjaga 46. Proses dulu ya.
Ya, cakep. Ini dapat sangkar nih. Dapat sangkar, double strike. Double strike cendet KCB. Nah, sahabat ini KCB juara 1. Nah ini ada undian ya, bonus undian. Nah, kebetulan dapat juara 1 ya. Nah sahabat kicau, di depan saya sudah ada sang juara kita, WS Cup 1 ajang kompetisi. Nah ini winner kita ya. Ini sponsornya banyak. Selain dari Wawan Sangkar juga ada yang lainnya. Hari ini tepat hari Minggu tanggal 10 November 2024 bertempat di Gantangan Bangunan BC Banyuwangi sahabat. Nah ini saudaranya yang pegang IP ya. Nah ini dengan Bapak siapa Pak? Supriyadi. Nah ini mendapat piagam apa ini? Nomor 1 Pak. Tadi yang dilombakan apa? Di mana? Yang dilombakan burung apa? Burung murai batu. Murai ya. Nomor gantangan berapa? Nomor 45. 45 ya. Wow, nilainya tahu tadi berapa? Nilainya 350. 350 ya. Ya. Juara? Juara 1. Nama burung? Bruno. Bruno ya, istimewa sekali ya, selamat ya. Nah, ini timnya ya. Ya. Ini piagamnya, trofinya yang mana ini? Wow. Ini Bruno pernah saya shop kemarin ya. Alhamdulillah juara 1 kali ini. Nah, ini ya. Istimewa sekali ya. Ini akan diberikan oleh Bapak Ketua kita. Ini untuk juara 2-nya dengan Mas siapa Mas? Mas siapa kemarin saya lupa ya. Mas Nanang. Nah, ini Mas kalau nggak salah Mas Diko ya. Nah, juara 2 pastinya sudah terlihat di piagam. Nama burung apa ini? Raja 3. Poinnya berapa tadi? 350 sama. Sama ya? Wow. Nah ini nomor gantangan berapa? Nomor gantangannya berapa tadi? 23 ya. Oke, selamat ya untuk juara 2 WS Cup 1 ajang kompetisi ya. Sukses selalu ya cowoknya ya Mas ya. Yang boleh naik hanya joki. Oke, kita lanjut ke juara 3-nya sahabat. Dengan Mas siapa ini? Mas Nanang. Mas Nanang asal mana? Padang ya, juara berapa? 3. Juara 3. Nomor gantangan berapa? 26. 26. Nama burung? Tsunami. Tsunami ya. Poin berapa poin? Poin 260. Oke, semua sekali ya. Gimana tadi lawannya? Berat ya. Oke, tapi sampai juara 3 kali ini istimewa sekali karena yang lain belum tentu ada kesempatan ya. Oke, sukses selalu buat Anda ya. Pegang piagam apa ini? Ini tsunami. Tebesnya juga? Ya. Wow. Oke, bisa dilihatkan dulu. Oke, sukses selalu ya. Peserta kita, ini MC kondang kita dari AMTV alias bapaknya. Oke, kemudian yang dari selatan, terima kasih spotnya Bang Tarmidi. Nah ini legend kita sahabat. Legend kita di Pegunungan hari ini mensupport gelaran WS Cup hari ini ya. Biasanya tugas ya Bang ya. Oke, terima kasih atas supportnya. Legend kita Bang Diego juga. Nah ini tadi nomor 35 ya. Oke, Bang Agus Pleret terima kasih atas supportnya. Nah ini mensupport, ini di belakang layar sahabat ya. Wah ini yang kemarin saya wawancara. Ini juga yang bosnya bakso Bang Jo. Wah ikut gelaran hari ini, tiket 250k ya. Oke, sukses selalu di gelaran hari ini sahabat. Pak, nomor berapa Pak? Nomor 38. Oke, dinanti dulu ya. Oke, ini
rekan kita ini yang dari pihak Clear ya. Biasanya mainnya main keleci atau bagaimana ini? Oh, softball ya. Oke, sukses sekali. Ini dapat Sangkar sahabat. Ini Sangkar, dia dibuka sama mbaknya yang biasa buka-buka. Oh, nomor gantangan 3. Ya, nomor 1, 2, 3 ya, ada Sangkar. Ya. Bosnya mandor lihat. Tapi dapat ya. Saya udah tahu bos mandor lihat ya, udah pada tarik. Ini dapat yang luar biasa ya. Rapat. Boleh. Yo, 1, 2, 3. Selamat ya. Langsung aja nego. Baik ya. Itu lagi. Wow, di depan sudah ada pedagang sahabat ya. Suasana sangat meriah sekali. Nah, ini juga. Oke. Baik sahabat, kita nantikan dulu ya. Nah, ini nomor gantangan berapa Pak? 14. 14. Oke, dinantikan dulu ya. Nah, mudah-mudahan juara. Oke, amin. Nah, ini dari cocak hijau mana ini ya? Saya bukan orang apa ini? Saya bukan orang kaya, tapi hobi saya mahal. Istimewa sekali ya. Oke sahabat, kita nantikan sang juara kita kali ini. Tiket 250k cocak hijau gelaran WSK 1. Diambil 5 kejuaraan. Terus untuk berhubungan juara 4 dan 5. Ya, ini diambil 5 kejuaraan. Ada bulu terbaik, ada 6. Ada tes untuk tes berhubungan juara 4 dan 5. Yang tes harus disebutkan 16. 28 dan 38 sahabat. Dan ini sudah untuk berhubungan 1, 2, dan 3. Kombinasinya dan kami masuk ke depan berapa? 20 ya. Nomor 20 nominasi luar biasa. 29 dapat 9 dan terakhir 41. Baik, perhatikan nominasi dulu. Ya, perhatikan nominasi. Wow. Ternyata nomor 20 sahabat. Kemudian lanjut nomor 41 dan kemudian nomor 29 sahabat. Terima sekali ya. Nomor 20 juara 1. Hey man, how the hell you doing? I've been just fine, living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move
You wanna get away, you better get in line. Won't go another day, I'm wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Satu, dua. Satu, dua, tiga. Baik sahabat, kita nantikan sang juara kita. Murai batu tiket 250k dalam gelaran WS Cup 1 Ajang Kompetisi. Kali ini diambil 5 kejuaraan ya. Wow, diambil 5 kejuaraan sahabat. Ada 70 terbaik. Ya. 4 terus untuk merebutkan juara 4, 5 gitu ya. Dan yang terus untuk merebutkan juara 4 dan 5 nomor gantalan perhatikan 2 dan 4-6. Saya ulangi lagi ya. Untuk merebutkan juara 4 dan 5 ada 40, 2, 8, 3, 2 dan 4-6. Dan nomor 16. Nomor 16. 16. Wow. 21. Terakhir 30. Ya, 30. Perhatikan nominasi juri ya. Ini kita pertama. Perhatikan. Perhatikan juri siap.
Sama doya nggak apa-apa, sama nami bebas. 29 33. Dan terakhir ya 40. Ada bonus 50.000 rupiah bosku. Ya, baik kalau kita menuju dulu. Posisi eksekusi. Ya, eksekusi. Iya, selamat menaikkan tangan 40. Terima kasih. Wow, selamat untuk juara kita. Selamat ya, selamat. 40. 9 dan 29. Hey man, how the hell you doing? I've been just fine, living life with the news and in my Baik sahabat, mind. yang dilupakan Kuda Hijau tiket 200k WSK. Kuda Hijau 200k. Nah, ini yang punya bakungan ini Mas. Ini algojonya sini nih. Ini Pak Bosnya ini. Ini yang punya tanah 10 hektar daerah sini Mas. Lihat aja kalau nggak percaya, ini kalungnya aduh berapa gram, 20 kilo dipakai semua. Wow, 200k full.
Batu tiket 200.000. Mas, terima kasih ya. Baiknya luar biasa terasi keluarga ya. Antusias semakin lama makin asik ya. Mulai batu. Kalau saya hektar sih baru bangga. Diambil 5 kejuaraan ya. Diambil 5 kejuaraan. Ada burung 60 terbaik ya. Diambil 5 kejuaraan ada 60 terbaik. Berarti ada tuh berpegang juara 4 dan 5. Dan untuk yang terus 38, 39 dan 40 ya. Kemudian dari kemudian 4 dan 5 terus kalau 38, 40 dan 39 dan lebih Selamat untuk sang juara kali ini ya. Berkicau terakhirnya kita itu dengan 100.000 WS Cup 1 Banyuwangi. Ajang kompetisi Lomba Burung Berkicau. Nomor ganteng 17, 38 dan 34 ya, untuk merebutkan juara 4 dan 5, 17, 34 dan 38 dan Lomba Burung 16, 21 dan terakhir 33 merah lagi. Selamat untuk nomor 21 dan nomor 33. How the hell you doing? I've been just fine, living life with a new stand in my
selanjutnya yaitu Murai Batu dengan tiket 100.000 sahabat. Yang terus nomor gantangan 16, 31, 34, 39. Baik ya. Saya ulangi lagi. Untuk pertempuran 4, 5, dan 6, 16, 34, 31, dan 39. Baik, nomornya Oke, selamat untuk nomor gantangan 33, kemudian nomor 19 lanjut ke 32 sahabat. Murai Batu tiket 50.000. Kejuaraan berarti ada yang terus nih, yang terus nomor gantangan 16 dan 38 untuk merebutkan juara 34 ya, untuk juara 4 nomor gantangan 16 dan 38 dan nomor nasi 22 Nomor 22. 26 sahabat. Orang tua yang bosan aja ini. 26 dan terakhir 47. 47. Baik, sesuai pengajuan dulu perhatikan nominasi. Yuk, Rizal. Yuk, perhatikan nominasi. Kuri yang cantik. Iya, selamat nominasi si Kuri. Selamat nominasi 26 luar biasa.
wabarakatuh. Selamat sore. Terima kasih kami ucapkan selaku panitia, juri dan kepanitiaan WS Cup Fit KKMB. Terima kasih kepada rekan-rekan Kicau Mania Banyuwangi khususnya dan sekitarnya. Tanpa kalian kita tidak ada apa-apa. Yang penting saya ucapkan terima kasih kepada semua yang datang. Atensi mohon maaf apabila ada salah dalam penjurian, dalam kepanitiaan. Kami hanya manusia biasa. Yang terakhir tetap jaga kerukunan, kompak selalu dan salam silaturahmi. KKMB sukses, WS Cup sukses. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. WS Cup 1 Fit KKMB. Sukses!